Selâm aleyküm, aziz teleseyirciler! Efirde Sağlam ayat rubrikası. Mevsimniñ yağmurlı künleriniñ öz güzelligi de bar. Tabiat uyanıp, suvarıla desem yañlışmam. Ve bu vaqıtta mantarçıqlar da peyda ola. Añlağanıñız kibi, bugün biz sizlerni mantarlarnıñ faydalı ve zararlı hususiyetlerinen tanış etecekmiz. Mantar er bir biologik ve himik maddelerni toplağan uzviyettir. Mahsulatnı biz qaynatılğan, qavurılğan, tuzlanğan ya da içi şeklinde de istimal ete bilemiz. Taze mantar 95% suvdan teşkil ola. Toqumalar sırasından 70 fayıznı belok, yani aq ve türlü minerallar teşkil ete. Ondan ğayrı, bu mahsulatta on sekiz aminoekşilikler mevcuttır. Eñ muvafaqiyetni yaş mantarlarğa bermek kerekmiz, çünki olarnıñ ayaçıqlarına köre çoq vitaminler qalpaçıqlarında şekilleneler. Çoq künlik mantarlarda aqlar ölmege başlaylar, şu sebepten bu mahsulatnı cıyılğan künü istimal etmege tevsiye etile. Ve azırlanğan aşlarnı buzdolapta qaldırmaq kerekmey. Alimlerniñ fikrine köre, qavrulğan ve qaynatılğan mantarlarğa köre, qurutılğan alda çoq aqlar ölmey ve öz faydalı hususiyetlerini coymay eken. Bu mahsulat dietik sayılğanı sebebinden aftada dört kere öz aşayt tertibiñizge qoşa bilesiñiz. Mantarlar sizniñ siñir sistemañıznı tıncılantırıp, immunitetiñizni tiklemege hızmet ete. Vucudıñızda qan aylanuvını teminlep, yürek işini belli normal şekilge ketire. Ve ondan ğayrı, bu mahsulat qan basımıñıznı yerine ketirip, tiş, tırnaq ve elbette teriñizge kerekli vitaminlerni berip yaşarttıra. Azmağa istegi olğan vatandaşlarımız bu mahsulatnı qorqmay istimal ete bilesiñiz, çünki sizniñ vucudıñızdan kereksiz yağlar kete. Beyaz mantar eñ faydalı türünden biri sayılıp, aqciger hastalıqlarınen azap çekken vatandaşlarımızğa tevsiye etile. Şimdi mantarlarnıñ cıyılğan vaqtıdır. Siz bu mahsulatlarnı yahşı ögrenip, soñ istimal ete bilesiñiz. Zeerli mantarlar sizni ağır derecege ketire bilir. Özüñizge muqayt olıp, sağlığıñıznı saqlañız.